Mauricio Vila Dosal. Le quiero desear que su gestión sea maravillosa, satisfactoria, que tenga usted todas las bendiciones, usted, su familia, su esposa querida, y que ya lo ha visto, el cariño lo tiene usted. Yo solamente le doy un mensaje personal, pero también le tengo un mensaje que mis compañeros triunfadores del Festival OTI le traen a través de mí. Nos hemos presentado, somos 8, y de los 8 somos 3 yucatecos. Señor Sergio Esquivel, Imelda Miller y su servidora. Está Cristal también. Sí, se vale aplaudir. Se vale aplaudir. Está Cristal con su Suavemente. Está Yosio, está el señor Sergio Esquivel, está Mario Pintor con grandes canciones, está el señor Gualberto Castro y Jesús Monarres. Pero usted se ha de preguntar, pues, ¿qué es el Festival OTI? Porque usted es muy joven. Pero yo le puedo asegurar que si le pregunta a su mamá, o a su tía, o a su abuelita, ¿verdad? Porque hay 3 generaciones que nos vieron desde los 80s, van a saber. Y nada nos gustaría más, señor gobernador. Hemos tenido muchísimo éxito. Hemos estado en varios estados y nada nos gustaría más que tuviéramos el honor de que nos invitara a Yucatán para traer esta alegría. Son canciones entrañables, canciones que todo el mundo se sabe y que nos daría mucho gusto venir a presentar. A la licenciada Karina Millán, también le agradecemos mucho su presencia. La saludamos con mucho cariño. Yo le tengo yo no venía preparada, pero le tengo un folder. Muy a la antigua, ¿eh? Ya, porque si no le tendría que enseñar la tablet, ¿no? Y la tiene mi hermana, por ahí se lo va a entregar, y también a la secretaria de Cultura también. Mire, ella, muy presta. Chaparrita como yo, porque yo soy mitad yucateca y mitad libanesa. Pero yo nací en Mérida y no crecí en ningún lado. A todas las personalidades del gobierno que están aquí presentes, un abrazo muy fuerte. Y esta canción, que es una canción que me valió un segundo lugar internacional y la mejor intérprete. Se llama En mi soledad, con todo mi cariño para todos ustedes. Ese aplauso fuerte para esta gran orquesta. Sola, frente al mar, me encuentro sola, cantándole a la noche y a las estrellas. Dime, amiga luna, ¿por qué uno va y no recibe nunca? Nada lo calentará jamás. Él se ha llevado todo, deseo y esperanza en el amor.